Komið sælblessuð, gaman að sjá ykkur svona mörg og gaman fyrir mig sem formann KSÍ að opna þetta málþing. Ég tel einmitt að það sé svo mikilvægt fyrir okkur á þessum tímapunkti, velgengni allavega landsliðan eins og við vitum að við sækjum fram, horfum fram á við og hugsum hvað við erum að gera vel, þegar við erum að gera svo margt vel eins og við vitum og hvað getur sótt fram. Ekki að doka við núna í svona einhverju ánægju með þetta góða gengi, heldur ínum aðeins svona í boltan hjá okkur og það er raun og veru bara tilefni þessa málþings. Og ég hlakka mikið til að heyra einmitt fyrirlesarana lýsa einmitt þeirra sína á þetta, svo höfum við líflegar umræður í lokinu. Þannig ég ætla bara aðeins að fara svona yfir nokkra punkta sem að ég hef svona verið að hugsa og velta fyrir mér. Hvað stöndum við í dag? Það er náttúrulega ljóst að við hljótum að velta því fyrir okkur hvar við erum, af hverju okkur að ganga svona vel á alþjóðavettvangi. Á sama tíma og þetta við erum líka að horfa hérna á boltan heima, hvar er hann í þessu samanburði, alþjóðlega samanburði, hvað getum við gert til þess að, til dæmis að íslensku félagsliðin komist áfram í riðlakeppni Evrópu keppna. Það er náttúrulega eitt markmið sem við sannarlega að vera með. En við þurfum semst að horfa til þess hvar stöndum við vel, hvað erum við að gera vel, hvar getum við bætt okkur, hvað er það í þjálfunni sem við erum að gera í raun og veru það mögulegt að þessi fámenna þjóð sem við erum séum að ná þessum árangri á alþjóðlegum vettvangi og hver sem ég fer erlendis við séum fámenn, þetta erum við með hálft árið kring með raun og veru mjög erfiðar aðstæði að æfa fótbolta og er það kannski spurningin að einmitt þessa hörðu aðstæði, er það einhver sem að mótor okkur, er það bara gott að hafa, viljum við nokkuð fara alveg inn í húsi sem dæmi, viljum við ekki hafa þetta töffi element sem við höfum, er það hluti á árangurinn? Við erum auðvitað með svona, við viljum meina að við séum með hennan baráttuanda sem er mikilvægur, leikskilningun er einhvað samstaðan og allt það sem að við höfum verið staðið alltaf fyrir sem ég held að við skila okkur góðum árangri í gegnum tíðina. Það er einhvað sem að við verðum auðvitað að tileinka okkur og vinna áfram með. Mér finnst að við erum að brjóta þetta eins upp, hugsa hvernig er þetta með þessar 6-12 ára, kalla og kvenna, 12-18 á þessum sviðum og 18 plus. Hvað erum við að gera vel? Ég held til dæmis að sjömannaboltinn hjá okkur sé frábærlega og vel að honum staðið öllu leyti. Þessi uppbygging, þessi fræðsla sem við erum með okkar þjálfurum og raun og þessi fjárfesting í bæði völlum og aðstæðum sem við erum að skapa fyrir okkur ungu kynslóð, séum þetta að skapa þetta frábæra grasrótarstarf fyrir utan þessa þjálfara og allt þetta sjálfboðavinnu. Það er vel gert. En er kannski á unglingaaldri einhver sem við getum unnið betur með sem við þurfum að fókusera betur á til að halda áfram í þessari samkeppni, að við erum að horfa núna á að okkar bestu leikmenn eru gjarnan að fara kalla megin út 16 ára en samt ágóður hluti af þeim sem að spila unglingalandsliði eru samt áfram heima, þróum við þá leikmenn áfram og hvernig vinnum við að því að reyna að láta þessa leikmenn fá til dæmis fleiri tækifæri og við getum notað í okkar deildarkeppni. Þannig að við þurfum að hugsa fram á við. Ég held að við eigum að horfa á þetta faglega starf eins og hérna innan KSÍ, innan hreyfingarinnar, hvernig við getum styrkt að það sé knattspyrnulega séð. Við erum auðvitað með þetta tvíþætt, við erum auðvitað í rekstri, en við þurfum síðan að passa upp á það að við séum að fá sem mest út úr því bæði þessum fjármunum, allir þessum tím og fleira í þessu starf okkar. Ég hef hort á það til dæmis varðandi bara hérna starfið hérna innanhús, varðandi A-landsliðin, að það sé gríðarlega mikilvægt að við tengjum
þau vel við yngri landsliðin, að öll þessi faglega vinna sem svo frábær og á góðum gæðum, að við pössum upp á að sú gæði og þau gæði fari niður í yngri landsliðin. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt. Erlend þekking. Við vitum að það auðvitað, evrópskur fótbolti á fullu í þróun auðvitað alla Evrópu og allum heiminum, og við eigum að gæta þess að við kynnum okkur það besta ef við mögulega getum og tilengum okkur það ef við getum, og með því auðvitað erum við eins framalega á sviði knattspyrnu eins og við mögulega getum. Og með því auðvitað hugmyndin að varðveita auðvitað og taka þessa þekkingu til okkar og bæta með því fótbolta. Nú knattspyrnumála eitthvað sem auðvitað búið að vera svona í deglunni. Ég alltaf að fá þessa spurningu, hvað með knattspyrnumála, og ég alveg að halda mig á því plani, og við erum búin að stofna svona óformlegan svona starfshóp. Við erum að rýna hvernig svona starf gæti í raun og veru lýst hvað best, og þá ég vissulega að horfa til þess og við að það sé lykilatriði að þetta sé eitthvað sem sé unnið í samvinnu við félögum, með yfirþjálfurum, með forsvarsmönnum félaganna og svo framvegis, til að við áttum okkur á því hvernig tökum við fótboltann áfram, hvernig styrkjum við landsliðin okkar, hvernig styrkjum við þjálfun út í félagunum og svo framvegis. Þetta á að gerast í samvinnu, og það sem ég verð að benda á í því sambandi að eins og okkar með þjálfarna hér, eins og innanhús eða hvað sem að þjálfari auðvitað bara gjarnan að horfa bara sitt lið. Hann bara að einbeita sér að næsta leik, næstu 3 stigum. Það voru erfitt fyrir hann að hafa einhverja yfirsýn yfir önnur lið eða bara tengslinn til þess að skái sig við félagsliðin og svo framvegis. Þess vegna þörf á því að vera með einhvern sem einhvern einstakling sem með ábyrgð á þessu, á að hugsa hvert við að taka fótboltann fram á næstu 5 árum og hvernig. Og það bara hans ábyrgð, bæta íslenska knattspyrnu, ekki bara landsliðin, þetta líka bara út í félagunum. Og það væri þá verksvið þess að tiltekna manns. Í því sambandi mjög mikilvægt að efla enn frekar þá tengstu félögin í gegnum leyfiskerfi sem dæmi, og í þessu þá held ég að við hittumst til dæmis með yfirþjálfurum og voru svona að taka stöðuna hvernig þeir var að vinna innan félagana, og það var mjög upplýsandi fyrir mig bara að heyra að yfirþjálfar almennt eru að þjálfa þetta sumir. Það verið að rýna það hvernig sú staða geti nýst best. Við viljum taka þetta áfram og reyna að mögulega horfa til þess að KSÍ gæti einhvern veginn hjálpað félagunum með styrkjum með einhver slíku að sjá til þess að yfirþjálfari gæti verið í rauninni að sinna einhvers konar stefnumótun og á vettvangi eins og við tölum innan síns félags. Það var mjög mikilvægt. Í þessu sambandi að þá ég búinn að stilla þetta upp bara nokkrum að það þessi til dæmis bara breytinga á þegar að kemur úr 7 manna boltanum yfir 11 manna bolta. Þetta nánast eðlisbreyting á leiknum, og þá held ég að við getum í rauninni unnið markvissar í að bara leikskilningi sem svo mikilvæg eins og við vitum. Við erum með hæfileikamótun í gangi í samvinnu við félögin og landshlutana og það eitthvað prógram sem við viljum bara taka áfram og styrkja. Þannig að ég held að það séu mörg svið sem að við getum unnið með KSÍ gagnvart félagunum og við vinnum þetta saman áfram. Nú, afrekstur af landsliða, þetta eitt það atriði sem ég verð að horfa til að allavega í minni reynslu, ég held að flesti takin undir hér, að þú styrkist langt mest og best á því að vera með sterku leikmönnum að æfa og spila. Þannig að ég tel að við ættum að stefna því aftur í samvinnu félögin að reyna að koma ungu leikmönnum ofta saman sérstaklega vetur til.
og það myndi verða gert með til þess þeim hætti að menn væri að fara á milli félagana og svo framvegis og skiptast á að æfa hjá félagum og jafnvel verið þetta að bæta við einhver leikmönnum í viðkomandi félagi, þannig aðeins að víkka mengið og svo framvegis sem væri bara hvatning og með þeim hætti í raun og veru væri við að þróa leikmennar betur og hraðar og hjálpa þessu leikmenn til að nýtast auðvitað sínum félagsliðum til þess að verða góður og gegnir leikmenn og auðvitað landsliðanum. Nú afriðstar með landsliða, samræmingum milli landsliða KSÍ, leikstíl, þróun leikmanna og svo framvegis gildin, það er talað gildi fyrir hvað stöndu og fleira. Allt þetta sem að við auðvitað og erum alltaf held ég að rýna og við getum minna áfram með og í raun og veru að vita okkar styrkleika og veikleika og vinna þá með þá til að bæta veikleikana og styrkja fyrir okkar styrkleika. Þannig í rauninni þá snýstu bara það að við hættum aldrei þessari leit að bæta okkar þekkingu, halda áfram að fljúga svona hátt og áfram hærra og ég held að við vitum það að þetta allt saman spila saman og við erum bara ein heild og við erum sterkari saman og þetta í raun og veru það sem að mér finnst að snúast og ég vona bara að heyra eins og ég hef svo oft áður frá bara hluti og skemmtilega og forvitnilega frá þessum fyrirlesurum. Ég ætla bara að opna þetta með þessum hætti og vona að við fáum svo góðar umræður í lokin og segi bara takk fyrir mig og njótið. Takk.